Un gibier typiquement de nos régions pour ton plat, Jean-Jacques ? Oui, plutôt de la vallée du Sanson. Voilà un produit qui va nous donner des saveurs musquées. Voici le potimarron cultivé dans mon jardin, ainsi que le panais, navet beurre, orange, lait, fond de gibier, moutarde cassis, beurre de ciplet, chevreuil d'Andenne, petit pois. Cuire le panais avec le lait, le sel et le poivre jusqu'à obtention d'une purée. Éplucher le navet, couper en dés et cuire avec le jus d'orange. Couvrir à hauteur. As-tu un conseil afin de bien éplucher un potimarron ? Et oui, parce que comme ça roule, l'idéal c'est de lui faire une basse de façon à ce qu'il soit bien stable pour pouvoir l'éplucher. Éplucher le potimarron. Le tailler en quartier et le cuire au four 10 à 15 minutes avec du beurre. Donc voilà, on va cuire les petits pois frais. Jean-Jacques, as-tu une astuce pour la cuisson des petits pois ? Mais ici, comme c'est des petits pois frais, je ne vais pas les ébouillanter à l'eau. Je vais les cuire simplement au beurre. Je vais les confire légèrement dans du beurre qui leur donnera un autre goût et leur gardera une certaine fermeté. Faire des portions de 4 morceaux avec le chevreuil à assaisonner avant la cuisson. Cuire le chevreuil et le colorer et le badigeonner de moutarde de cassis réservé. Réduire les sucres de cuisson avec les nerfs de chevreuil, caraméliser le tout. Ajouter le fond de gibier et le déglaçage du jus d'orange de cuisson des navets beurre. Réduire le tout jusqu'à l'obtention d'un sirop monté au beurre. Comment vas-tu dresser ton plat ? Alors, ici, je vais faire un plat. J'aurais pu mettre de la crème, j'aurais pu mettre des liants pour ma sauce. Là, je vais faire une sauce légère, c'est-à-dire au beurre, sans liant. Et ici, le plat, je vais lui donner un peu un aspect chasse avec les bois de potimarron, les dés de navet beurre et les petits pois frais. Cuit au beurre. Et au moment de servir, le petit jus. Merci Jean-Jacques Holders, chef au Comte de Champagne. Découvrez d'autres recettes sur www.omiam.tv.